Sude do tinggalan bolon, aha ma siboanonku lobi sian ulos i? Nunga loja ahu Tuhan, rade ma baen ingananki. Nang rampon simalolongku, gok nang uban di ulungku, reum nang holi-holingku, gale sude pamatangki. Ndang be sai huparsinta leleng ari-ari. Nunga laho, nunga laho dongan deba tu na dao, mandapothon Debatanta dialapi suruanna tu banua ginjang i, tu banua ginjang i. Timbang be, timbang be dohot hita laho muse, dongan jongjong humaliang, saluhut do martangiang di na laho tondinta i, di na laho tondinta i. Tuan i, Tuan i, saluhutna na porsea di Jesus Kristus Tuhanta, hangoluan salelengna do pinaradena i, do pinaradena i. Ingot ma, ingot ma hata sian Debata. I do hangoluhononta, borngin pe nang arianna, paima ro panjouna i, paima ro panjouna i. Auhon ma, auhon ma na nidok ni Debata. Molo sahat ma ho borhat tu na dao, holan Jesus baen donganmi. Toguonna ho, ramotanna ho, sai tiur sude na langkami. Nang landit porhot sidalananmi, nang hansit ngotngot rohami. Ndang boi ganggu ho, ndang boi lilu ho, molo Jesus mandongani ho. Langit dohot tano on. Amen. Paboa hamu ma tu boru Sion, ida ma, nunga ro hatuaonmi. Ida ma, ihut tu Ibana do upa silehononna, jala pamalasonna di jolona. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Hinorhon ni asi ni roham do umbahen sahat hami tu taon huria na imbaru on. Lehon ma tu huriam Tondim na badia i dohot hamaloon sian Ho, asa lam rarat jala ganda harajaonmu di tongatonga ni hami on. Sai lehon ma iras ni roha tu naposom mangkatahon hatam, asa lam denggan huriam marhite sian i. Pargogoi ma hami mangoloi Ho di bagasan haporseaon na tongtong, asa manahan hami sahat ro di ujungna marhitehite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Titus, bindu na paduahon, ayat 13, songon on ma didok disi. Laos diajari do hita paimaimahon hatuaon na tahirim i, dohot hapapatar ni hasangapon ni Debata na balga i, dohot Kristus Jesus Sipalua i. Olat ni i do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Ima dosanta na godang i tu adopan ni Debata, tapatunduk be ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na so hatudosan, parasi roha na sumurung ala ni Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Hami halak pardosa na ndang olo ro tu jolo ni habangsa habadiaonmi manopoti jala manganggukhon dosanami. Mansai jotjot huarsaki hami Ho marhite pingkiran dohot hata dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami dohot sian nasa ateatenami dohot nasa tondinami dohot nasa gogonami. Nang dongannami ndang doshon dirinami hubahen hami. Dibahen i tama do rimasanmu jala uhumanmu hami tu hamatean salelenglelengna i. Alai na maporus ma hami naeng tu asi ni roham na godang i, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham Sipangolu hami, dohot ala ni goarmu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami halak na dangol on. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangondianta di Ama i. I ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i. Jala Ibana do pardengganan taringot tu dosanta, alai ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 80, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 8. Songon on ma hata ni Debata na tarsurat disi, tapaihutihut be ma di bagasan rohanta. Ende sian si Asap. Ale siparmahan Israel, sai manangi ma ho. Ai ho do siadu Josep songon birubiru. Sai pataridahon ma ho, ale na marhabangsahon Herubim. Sai sungguli ma hagogoonmu di jolo ni Epraim dohot Benyamin dohot Manasse, jala sai ro ma ho mangurupi hami. Ale Debata, sai pasuang ma hami, jala pasihar bohinami asa malua hami. Ale Jahowa Debata Sebaot, sadia leleng on marmusu tihus ho mida tangiang ni bangsoM. Dipapanganhon Ho do tu nasida roti iluilu, jala dipainumhon Ho do tu nasida iluilu martahutahu. Dibahen Ho do hami ripe badaan ni hombar hundulnami, jala sai dielesi angka musunami do hami. Ale Debata Sebaot, sai pasuang ma hami, jala pasihar ma bohiM asa malua hami olat ni do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umbahensa. Amin. Songon na nidokon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe gabean sian Tondi Parbadia, andorang so boan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di pangomoan ni si Pilatus, na mate di hau parsaulian, na tuat turun di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak songon tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria topa ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Puji ma tapasangap Tuhan Debatanta, na badia na songon na sai sangap i. Rap marende sude pasangaphon Tuhanta. Haleluya, sai endehon ma. Tuhan di inganan on, i ma mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Jala di bagasan tingki on Tuhan, naeng taruli ma hami di hatam na badia i. Antong ungkap roha dohot pingkiran nami. Jala ajari ma hami Tuhan laho mangantusi hatami. Asa hatami ma ale Tuhan umpeop hami di bagasan ngolu nami. Antong marsaringar ma Ho ale Tuhan, di tongatonga ni parmingguon nami di tingki on. Marhite Jesus Kristus Sipalua hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Syalom. Syalom. Selamat Advent ma di hita. Selamat Advent. Selamat Advent ma di hita. Selamat Advent ma di hita. Naeng mar-Advent hita angka amang inang, ingkon semangat do, atik pe tariluilu hita ate angka amang inang. Karena itu adalah bagian dari hidup, tetapi di mana pun kita berada, kita percaya bahwa kuasa Tuhan nyata dalam kehidupan kita. Amin. Amin. Iya, di hamu angka amang inang na hinaholongan, tabuka ma hata ni Debata di hita, na gabe jamita di minggunta sadari on, tarlumobi na gabe hata apulapul di hamu keluarga besar di bagasan tingki on, i ma na tarsurat di Markus bindu 13, Markus bindu 13 mamungka sian ayat 24 sahat tu ayat 37. Markus bindu 13 ayat 24 sahat tu ayat 37, songon on ma didok disi. Alai di angka ari i, dung salpu haporsuhon ondeng, mangkolom ma mata ni ari, jala ndang marsinondang be bulan i. Mardabuan ma angka bintang sian langit i, jala humuntal ma angka hagogoan ni parlangitan. Jadi idaon nasida ma Anak ni jolma i ro marhitehon ombun, mantat hagogoon dohot hasangapon godang. Laos disi ma suruonna angka pardisurgo papunguhon angka na pinillitna i sian desa na ualu i, sian suhi ni tano sahat ro di suhi ni langit. Alai sian hau ara i ma guruhonon hamu tudosanna. Ia dung martunasi punsuna, jala rung rar bulungna, botoonmuna ma naung jonok partaonan las. Suang le songon i jumpang diida hamu masa angka ondeng, botoonmuna ma naung jonok hasosonggopna. Situtu do hatangkon tu hamu, na so tupa salpu bangso on so jolo songgop sasudena i. Salpu pe sogot langit dohot tano on, anggo angka hatangki ndang olo salpu. Alai anggo arina dohot sadiharina, ndang adong na umbotosa, nang surusuruan na di banua ginjang, nang Anak i pe, nda holan Ama i. Tagam ma hamu, dungo ma hamu. Ai ndang diboto hamu manang sadihari tingkina i. Umpamana, songon halak na marhuta sada na manadingkon jabuna, disagihon do huaso tu angka naposona, tu ganup siulaonna be, jala sijaga pintu i didokkon marjaga. Antong, dungo ma hamu. Ai ndang diboto hamu manang sadihari ro tuan nampuna bagas i, manang di bot ni ari, manang di na tonga borngin, manang di na martahuak manuk, manang di torang ni ari i. So tung jumpangsa hamu modom di na ro ibana tompu. Ai tu saluhutna hamu do huhatangkon, dungo ma hamu. I do ianggo sahatna. Di hamu angka amang inang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus, topik ni minggunta di Advent parjolo di bagasan tingki on mandok panomunomuon. Dungo laho manomunomu haroro ni Kristus. Dungo laho manomunomu haroro ni Kristus. Molo didok dungo, angka amang inang, berarti unang be tarpodom. Molo nga dungo, unang be tarpodom hamuna. Ya, ingkon hehe ma, alai unang heheamon. Ya, angka amang inang, on gabe sada sipaingot do tu hita. Molo didok dungo, berarti, bah, ingkon semangat ma. Unang be tarpodom. Ingkon hehe ma, unang be modom. Apalagi heheamon. Ingkon semangat do. Alani aha? Sian sude rangkaian ibadah, amang inang, punok ni parmingguonta i di jamita i do. Makana angka ama unang kaluar be, amang. Ingkon dibege do jamita. Ala i do boanonta gabe bohalta laho mandalani sisaminggu i, amang inang. Dung i minggu depan tabege ma muse hata ni Debata. Itulah inti dari ibadah adalah di khotbahnya. Kita harus mendengarkan firman Tuhan, alani ingkon dungo, unang tarpodom, unang heheamon, ingkon hehe ma hita, angka amang inang. Boasa didok marhite topik ni minggunta di Advent na parjolo, Advent lapatanna panomunomuon, aha do gunana, aha do tujuanna ingkon dungo hita? Apa tujuannya, angka amang inang? Mar-Advent na parjolo, manomunomu, kita diajak untuk bersiap. Manomunomu aha? Didok di topik minggunta i, manomunomu haroro ni Kristus i. Las rohanta. Tamu yang kita nanti-nantikan, tamu yang kita rindukan, dia akan datang ke rumah kita, alani lasian ma rohanta. Kita mempersiapkan semuanya, angka amang inang. Nuaeng di turpukta di bagasan tingki on, jelas do disurathon. Ise do tamu i, ise do na tahalashon i, i ma haroro ni Kristus Sipalua i. Sedangkan manusia ketika datang ke rumah kita, kita persiapkan dengan begitu luar biasa, apalagi Kristus yang akan datang ke dalam rumah kita, masuk ke dalam rumah kita, hadir di tengah-tengah keluarga kita, hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Apa yang perlu kita persiapkan, angka amang inang? Godang, godang na ringkot taparade, amang inang. Banyak yang harus kita persiapkan. Sehingga sering dikatakan kedatangan Kristus itu ada dua kali. Yang pertama, ketika Dia lahir di dunia ini sebagai manusia marhite Jesus Kristus. Nuaeng ma i tahalashon, angka amang inang. Molo Advent adong opat, Advent parjolo, dua, tolu, sahat tu paopathon, dung i marnatal ma hita. Aha lapatan ni Natal? Hatutubu ni Tuhan i, amang inang. Molo nunga tubu Kristus, ise do Kristus i? Sipalua hita. Molo nunga tubu Kristus, boha do, las ma rohanta, malua ma hita, amang inang. Dung i adong ma muse na nidokna haroro Kristus na paduahalihon. Molo on, angka amang inang, selesai ma sude. Selesai ma sude. Alani do makana didok haroro ni Kristus na paduahalihon diidentikkan dengan akhir zaman. Kiamat inna. Andigan tingkina, unang pola loja hita mamingkiri i. Amang inang, ya, unang pola loja. Molo taingot daba di televisi di tahun 2000 sadia do i, adong pandita marga Sibuea i mandok, tanggal na saon ro nama Kristus paduahalihon inna. Ndang Kristus na ro, alai ise do? Polisi do manangkup ibana. Ibana do na sae, ndang hita. Ya, amang inang, tak perlu kita pikirkan itu. Kapan waktunya, di mana, songon dia, ndang adong na mamboto i, amang inang. Songon na tarsurat di ayat 32 i do i. Ayat 32, tabereng ma jo, angka amang inang. Nga adong hubereng na heheamon. Dungo ma. Di ayat 32, rap ma jo hita manjaha ayat 32 i. Tajaha ma. Alai anggo arina dohot sadingarina, ndang adong na umbotosa, nang surusuruan na di banua ginjang, nang Anak i pe, ndang holan Ama i. Ini bagaimana, amang inang? Ala boha, ala di ayat 32 i. Alai anggo arina dohot sadingarina, ndang adong na umbotosa, nang surusuruan na di banua ginjang, nang Anak i pe, ndang holan Ama i. Artina secret mission do, amang inang. Rahasia. Ndang adong na mamboto songon dia. Alai di turpukta di bagasan tingki on, amang inang, dipaboa ma. Adong do tanda-tandana hamuna. Ndang holan sebatas songon i. Adong do tanda-tandana. Aha ma i? Mulai sian ayat 24 sahat tu ayat 27 i. I ma tanda-tandana. Jala ndang pola ringkot hita, agi amang, nga masa daba banjir di aha, di Bakkara, inna. Nga masa longsor di san. Nga hea di Balige an longsor songon on. Nga hea nga songon on, nga songon on. Agi amang, otik nai nama ro Tuhan i ninna hita. Tak perlu kita pikirkan itu, amang inang, ya. Karena berbicara tentang akhir zaman, kita selalu mengingat yang namanya kematian. Molo berbicara tentang kematian, ngeri hian do, amang inang. Pola marcarita angka ina, santabi jabu ba, ninna. Ya, karena berbicara tentang kematian ngeri kali bagi kita. Tapi apa, amang inang, mari seperti apostel Paulus mengatakan, sebab bagiku Kristus hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Ai Kristus do hangoluan di ahu, laba nang hamatean, selesai. Berbicara tentang akhir zaman, berbicara tentang kematian, berbicara tentang kiamat, kita tidak ada yang tahu kapan waktunya, amang inang. Ndang adong taboto i. Ndang taboto andigan, alani do makana didok songon panangko borngin. Molo taboto andigan, tor tasiaphon poltung-poltung, asa tor tapoltung. Ya, amang inang, tapi nggak tahu kita. Terkadang bisa pagi hari, molo na jolo mungkin pencuri datangnya pagi, malam hari atau dini hari. Sekarang tak. Di mana ada kesempatan, ya, di situ ada datang dia, ya, inang, ya. Alani do makana didok ingkon waspada. Bahwa kematian itu tidak memandang umur, amang inang. Na baru tubu pe boi do mate. Ya, amang, tahe mangolu nama au tongkin nari, ninna angka na tua-tua, naung lansia. Mate nama au, ninna, siapa bilang? Atik na 100 taon do annon ho. Ya, amang inang. Ah, poso dope i. Ndang mo na leleng nai dope mate i, ninna. Ndang adong i, angka amang inang. Kematian tidak memandang usia. Hari Senin, satu hari Senin mangula. Boha ma asa mamora au, ninna hamu. Hape ingot hamu ma, kaplinganta holan na sisaotik i do. Naeng boanonmu emasmi. Unang inang da, liat tu au. Unang liat tu nasi, unang boan tu tanoman i. So tung dua kali mate ho annon. Dung mulak sude angka pelayat i, ro muse angka panangko, tor digali muse kuburanmi, dua kali ma monding ho. Ya, amang inang, nggak ada. Tidak ada yang bisa menjadi pegangan kita di dunia ini. Amang inang, tidak usia, kematian itu tidak memandang usia, apalagi kematian itu tidak memandang, ya, apa yang kita miliki di dunia. Jangan hanya tagolom-golom di dirinta da, ndang boi i, tidak bisa. Tetapi marilah menjadi berkat, amang inang. Menjadi berkat. Ketika kau diberkati, ingatlah, itu bukan hanya milikmu, tetapi apa yang mau Tuhan berikan. Ketika Dia memberikan berkat, kamu harus juga mampu menjadi berkat. Ini dia, angka amang inang. Kematian itu tidak memandang usia, kematian itu tidak memandang siapa dia. Holan bajunta on do na taboan molo monding hita, angka amang inang. Molo au, Oom Marta, ini on jubahkon. Ya, manjolo tohonan au, Oom Marta, ku annon. Molo monding au, angka amang inang, on ma pakeanku. Songon dia do, andigan do au, ba Tuhan i do mamboto i da. Adong do halak modom do renges borngin nai, pagi nai ndang boi be dungo. Sai boto hamu. Adong do halak denggan do marsikola ibana, hape sahat di jolo ni jabuna, itabrak motor, selesai. Ya, nggak ada yang tahu kapan waktunya, amang inang, ndang adong na boi. Alani do aha do naeng didok turpuk on tu hita, na parjolo, dungo ma hamu. Berjaga-jagalah, baiklah dalam hidup. Semangatlah. Hehe ma hita. Di Advent na parjolo on, didok Tuhan i tu hita, hehe ma ho, unang heheamon. Dung i didok, selama kita diberikan kesempatan untuk hidup, amang inang, pakailah waktumu dengan baik. Selama kita diberi kesempatan, pakailah waktumu dengan baik. Nga 30 taon amang on di bagasan ngolu nami. Antong ajari hami Tuhan, asa dungo hami, asa hehe hami Tuhan, asa bersemangat hami mangulahon angka ulaon nami. Manang sadihari ro Ho Tuhan, naeng ma dohonon nami, on ma hami Tuhan, rade ma hami. Antong pasupasu ma hami Tuhan, pargogoi ma hami, asa dungo hami Tuhan. Di tingki dilehon Ho kesempatan di hami mangolu, dilehon Ho di hami hosa hangoluan, ajari hami Tuhan. Saluhutna pasupasum do di bagasan ngolu nami. Ndang alani gogo nami mangolu hami Tuhan. Ndang alani gogo nami boi hami mangula angka ulaon nami. Alai mangajari jala paingot hami, na ala ni asi ni roham do ale Tuhan, boi hami mangolu sahat tu tingki on. Antong pasupasu hami Tuhan, asa gabe pasupasu hami tu saluhut angka dongan nami. Jala di bagasan tingki on Tuhan martangiang hami, i ma tu keluarga nami di bagasan tingki on na marsitaonon. Siala dialap Ho Amang na huholongi roha nami sian tongatonga keluarga nasida. Antong Ho ma ale Tuhan pangapul na sumurung, apuli ma saluhut keluarga. Pargogoi Tuhan, asa marhite saluhutna on hupuji hupasangap hami ma goarmu na badia i. Manang sadihari pe Tuhan, disangkapi keluarga laho pataruhon amang nami on tu inganan parsatongkinan i. Ho ma ale Tuhan na mamasumasu, lehon sada ni roha di keluarga Tuhan, lehon hadameon na sian Ho i Tuhan, asa mardame nasida, asa marsada ni roha nasida patupahon angka na uli na denggan di tongatonga ni ngolu ni keluarga nasida. Mauliate ma di Ho Tuhan, sahat di Ho ma daging dohot tondi nami. Sesa ma dosa nami na godang i. Mangasahon sada goar na umuli, goar ni Tuhan Jesus Kristus, Sipalua hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Tatangiangkon ma pelean tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, tajalo ma pasupasu na sian Tuhan i. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Amen. Tu rumah-rumahan, baru nunggu hurian. Pinasahat ma molo tung adong acara, pinasahat ma tu hulahula Tampubolon. Songon i ma acara na denggan hita di hotel Tokyo. Na tulus ma disi. Dison muba-uba do sude. So sadia na mure di tano on. Ale Tuhan Debata na husomba hami di bagasan Kristus Jesus Tuhannami, mauliate hupasahat rohanami tu Ho Tuhan, tongtong ma mandongani tondinami, jala mauliate di partingkian pinasahatmu di hami, tarlumobi di hasuhuton bolon, rap dohot angka tulang nasida, selamat tu Tuhan di parmonding ni natuatua ni amanami na naeng parbagas on. Pas di partingkian on, hombar tu adat habatahonnami, dipangompu Ho ma natuatua nasida on, i ma amang Ompu Berta Sianipar. Molo ibana tu ruma-ruma na so pinungka ni tangan, alani pos do roha ale Tuhan, asa di na mangulahon ulaon adat habatahonnami on, tongtong Ho na mandongani roha nang pingkirannami. Tarlumobi hasuhuton na tulang na Tuhan, asa hombar tu ruhut ni haporseaonnami hami. Patupa Ho i ale Tuhan. Ro sahat di Ho saluhutna ulaon on ale Tuhannami, sian na mamungka sahat ro di na mangujung. Ho ma ale Tuhan na manjongjongi jala na mamasumasu. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho Tuhan. Amin. Las hupasahat hami ma annon tu hamu tulang, laho manimpuli di bagasan tangiang. Tadi hamu amang, jala mambahen acara di balik bongi on. Mauliate ma di Ho pangula ni huria nami. Jadi di hamu na hula-hula nami Raja i Tampubolon, raja nami, raja bolon. Tangkas songon binotomuna raja nami, di ari naung salpu i, di na marujung ngolu ma ama nami, i ma beremu raja nami. Di na undang hami hamu raja nami, ro hamu tu tonga ni bagas nami raja nami. I ma sitangkasna raja nami, i ma na taulahon apala di botari on ale tu, raja nami. I ma ulaon pangompuon, laho pamasukhon natua-tua nami on hita tu ruma-rumana na so pinungka ni tanganna i. Raja nami, raja bolon. Asa anggiat ma raja nami, raja bolon, asa mangasu-asu ma hamu tu hami anakkonmuna. Tarlumobi ma tu pomparan ni damang na sarimatua. Asa anggiat raja nami tu angka tingki na ro gabe siganjang umur hami, tarlumobi ma pomparan ni damang on, asa anggiat naung marhite hapasan-pasan raja nami, asa anggiat tu lilu tarapul roha ni pomparan ni damang on. Songon i ma jo raja nami, boru nami, pamulang hulahula nami raja Tampubolon, sidok boti ma hami raja nami. Sian horong keluarga besar ni laengku, tangkas naung pinabaumuna tutu. Naung marujung ngolu lae niba on, ro ma hami tutu hulahula Tampubolon laho pangompuhon ni on lae on tu jabu na so nijangan-janganna. Songon na nidokmuna i do di hamuna angka amangboru nami. Ndang marna sayang anggo pasu-pasu parhitean di partuaon ni laengkon. Alai nang pe songon i, asa nialap hata jo di hamu angka amangboru nami, hami harus marhata manggohi sadua tu rumah tu rumah. Di hamu parhitean pangolu nami, hami tutu hulahulamuna, ro hami sian bagas nami, didapothon hami hamuna, i ma marsiala ma i di bagas sadari on, di partuaon ni bere nami. Ro ma tutu hami marsiala laho pangompuhon songon na nidokmuna i di boaboamuna di ari na salpu i, i ma na marujung ngolu lae nami on. Asa anggiat ma di pudian ni laengkon, suang songon i tongtong di hamu sude pinomparna, sai siganjang umur ma, manang na tu dia pe hamu mangalangka angka bere, ito, dohot sude na tininggalhon ni laengkon. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan angka sinangkap ni rohamuna. Suang songon i tongtong. Molo songon hami, dibege hami hian nian tu ari bolon. Alai ari na denggan ma tutu. I ma di ari marsogot. I ma ari Senen. Asa saut sude angka na sinangkap ni roha, dipatulus Tuhan na sinangkap ni rohanta. Songon i tong na di angka pangarantoan, hipas-hipas nasida di ari marsogot, di ari pasaehon ari-ari ni laengkon. Sai anggiat ma tiop ari ndang adong haribu-ribuan, sahat ma na uli, sahat na denggan tu sude hamu pinompar ni laengkon. Jadi songon i ma jo, asa ditambai dongan hata sian ahu. Mauliate. Baik, amangboru. Olo tulang, olo tulang. Sungkunon nami do hamu. Olo tulang. Molo adong keterlambatan marsogot di tiur ari di acara di partuat ni laengkon di tonga ni alaman, laho maracara i, lumobi hami bona-bona. Jadi jam 3 do marsogot maralaman. Mauliate ma raja nami tulang, raja i Tampubolon. Jadi sogot maralaman ma tulang beremuna on. Toho tepat ma i tulang, jam 9 tepat ma i maralaman. Las disi ma tulang, laho pasahat hamu angka na hombar tu damang nami on, songon i nang tu angka pomparanmuna on. I ma tulang boa nami tu hamu tulang nami raja i Tampubolon. Jam 9 lewat ma. Mauliate. Di pos roha. Marhite hami hulahula di boa-boa nai marsiala roha nami tutu. Sai dipasahat roha ma tu laengkon marsogot. Songon paringkot sian angka amangboru. Lumobi di hamu angka bere niba pinompar ni laengkon. Molo tapangkilalahon, huboto hami do sipat dohot jiwa ni laengkon. Na dapot roha do marhulahula ala Molo jonok tu tangkas ni on di portibi on. Umurna 70 taon. Molo umur 70 taon, nunga tung balga situtu jaman on. Alana na parbalian do nion laengkon. Jala ni tung pe manang na piga taon ditinggalhon iboto niba i, marsabar do laengkon Jaju tu roha i mangatur dirina di parjalanan ni ngoluna, di tingki ni ngoluna. Jadi saonari masirang do sian hita, angka bere. Holan pangulahon na i nama sitiruonmuna tu tingki na ro. Songon na didok natuatua, balintang do balatuk na tinabotabo. Pos ma rohamu, arimuna do saluhutna gabe, alai di ulaonta marsuhut, ingkon denggan do hamu boto hami masipaolooloan. Tubu ma ari-ari partungkoan ni huta, hinorhon ni parsalpu ni laengkon, tubuan anak marsangap ma hamu tu joloan on, angka borumuna angka na martua. Sahat ma sudu, sahat ma tu bontean. Nunga pasahat sudu mompo ni on laengkon tu jabu-jabu na so nijama ni tanganna. On ma na jabu parpudi ni ibana. Alani, anggiat di pudian ni laengkon di hamuna saluhutna, asa dilehon Debata angka tamba ni pasupasuna marhite hami angka hulahulamuna tu joloan ni ari on. Pos do roha, nang di bagasan borngin on diramoti Tuhan ma hamu, marupadu ni on laengkon, pente di ari sogot, di tiur ari pasahatonta ni on laengkon di na pasahaton. Alai basa ni angka bere, asa dilehon Tuhan di angka las ni roha. Songon na didok di basa dame do tolong do malaksanahon, songon dia pelaksanaan mangadophon raja dohot angka hulahula di tiur na marsuhut. Songon i pe hata sian hami angka amangboru, manungkap ma Amanta Debata, Tuhan pertama na mangatur saluhutna di tao i ma. Pahompu hamu ma tulang, ulos sian pahompu hami na uli na denggan tulang. Di hamuna saluhutna, keluarga besar pomparan ni anak boru nami, Ompu Mawar na gabe. Dison jo pasti tutu nunga be mompo lae nami on. Asa on pe do ho lae, nunga mompo be ho tu rumaruma na so pinungka ni tanganmu, paesolatanmu. Asa on pe, paesolat ma on di ho rumaruma na so pinungka ni tanganmu. Alai di pudianmu lae, i ma di partuaonmu on, sarimatua ma ho tutu. Alai mangido hami tangiang nami angka tulangmu, asa anggiat di pudianmu on sorang angka silas ni roha, lumobi ma di anakmu siampudan on tumibu dapotan sirongkap ni tondi. I do tutu, mangido hami di tangiang nami asa anggiat disahaphon Debata i tu sude pomparanmu na pinadingkonmu on. Asa on pe di hamuna saluhutna, molo lae nami on na burju jala na lagu do bisuk jala marroha. Di angka ulaon na ringkot i, molo ro lae nami on tu Tampubolon, diparrohai on tu hami sude angka hulahulana. Alai hami nang mangido angka tulangmu, lumobi di hamu angka bere nami, asa ihuthon hamu pambahenan ni natorasmuna on tu hami angka tulangmu. Songon dia pambahenanna na jolo tu hami angka tulangna, songon i ma bahenonmuna di pudian ni laengku na basa on. Songon i nang di laengku Partanjung Karimun, na burju do tong, tong diranoti hami sude. Asa anggiat tong mangihut hamu tu angka ajar na binahen ni angka natorasmuna di pudian ni lae nami naung sarimatua on. Asa on pe di hamuna saluhutna, pomparan ni lae nami on, nunga be mompo tu rumaruma na so pinungka ni tanganna i. Di tangiang nami nang pangidoan nami, sai mompo ma di hamuna saluhutna panggabean parhorasan i tu joloan on. Pasupasu ni Debata ma saluhutna na niula ni tanganmu dohot na niula ni pingkiranmuna. Molo tung pe nuaeng di pomparan ni laengkon, asa dakdanak ma tong impurimpu magodang, na magodang penteng saur matua, na matua nang tu ginjangna ma antong umurna. Di na marsikola diparbisuhi Tuhanta ma i. Molo naung dapotan karejo, sai dipargogoi Tuhanta ma, dilehon ma angka lambok ni roha di angka atasan. Asa anggiat boi parsiajaranmuna, asa boi tamba pangkat na laho sitiopamuna tu joloan on, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Molo na so dapotan rongkap, tibu ma antong dapot silongkap ni tondina. Lumobi ma di angka berenami angka boru, berenami angka baoa. Tu joloan on pasupasuon ni Debata ma i antong na marhite tangiang nang pangidoannami. Asa anggiat di bagasan ni on, di na ro hami angka tulangmu, di na marsihol naung mompo laenami on tu ruma-ruma na so pinungka ni tanganna i. Disuri hamu na pomparan ni namborunami Ompu Mawar na gabe. Asa tibu ma antong hamuna dapotan pasupasu marhitehite tangiangnami. Mompo ma di hamuna saluhutna panggabean nang parhorasan i. Pasupasuon ni Debata marhitehite tangiang nang pangidoannami. Asa on pe dohononnami antong songon nidok ni situatua. Asa harbang ma inna dalan tu huta, tangkas balatuk ma antong dalan tu jabu. Hata na uli na denggan nang pasupasuan i na hupasahat hami tu hamuna, ampu hami antong hot martumani. Asa turtu ma inna duhut, tiotio ma inna lote. Hata na uli na denggan na hupasahat hami tu hamuna angka tulangmuna na sian Tampubolon. Sai unang muba, sai unang mose. Sahat solu, sahat ma tu sampean. Nunga be sahat hata na uli na denggan na hupasahat hami tu hamu, sahat ma hamu horas jala gabean. Ampu hamu ma na uli na i. Di naung mompo natuatuanami on tu ingananna, songon na nidok hamuna i, tulang, mompo ma antong di hami hagabeon. Pasangaphon. Sipasangaphon ni Debata marhite tangiangmuna. Sai tangiang Tuhan ma antong tangiangmuna. Tangiangmuna tu hami. Asa mompo ma di hami hagabeon tu joloan on dohot las ni roha. Horas ma hami borumuna, horas ma hamu hulahulanami, botima. Jadi sian angka poda na pinasahat ni tulang, sai mangongkon ma i. Tulang nami, sai anggiat di parmompo ni natuatuanami on, silas sehat nama tu pomparanmu. Songon i tulang nami. Tinggal ma i, tinggal ma hami. Tulang nami do. Natoras nami, ndang marama be hami. Ndang marina. Parjolo borhat. Deng pagitui. Songon i pe. Hata na pe songon i. Itu pangaturan hamu, tulang. Butuh pe. Orang sidohonon hami, tongtong ma hamu tulang maniroi hami tu joloan ni ari on. Sai mompo ma tutu angka parhorasan tu joloan ni ari on di parmompo ni natuatuanami on. Sai Tuhanta ma mangaramoti hita saluhutna. Tarlumobi di hami di bagasan keluarga besar, para ompunta sian ipar. Songon i ma jo na boi hupasahat hami.